Come, Holy Spirit, and I need you. Come, sweet Spirit, and I pray. Come, in the strength and thy power. Come, in your gentle ways. Come, Holy Spirit, I need you. Come, sweet Spirit, the brave. Come in the strength that I power. Come in your own gentle ways. On the side of your might, I feel my iloloto. I feel my malemana. Ole mana le ai le langi, e viinga. Ole mana le ai le langi, inga ole mana e tatala. Faito toa ile tupu o tupu. Iinga ole mana le ai le langi. Iinga ole mana le ai le langi. Iinga ole mana e tatala faito toa ile tupu o tupu. Ole mana ole pongisa e sola ese. E atato via Yesu mafane ene. Viinga ole mana tatala waito toa ile tupu o tupu. Hallelujah. Whapaleina oe o vai le viinga.
le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, le atua o Iakopo. Le alo ma le anganga paia. Sana, aleluia, aleluia, aleluia. Oh, ia via, oh, mai le wau e o atu I le whawau. Le atua oena e whaia le langi ma le lalo langi. Hallelujah. Wana o oe to atasi. Ila le wha ma le omeka o le mua mua ma le muli muli. Ia oe le tupu ma le atua. E mamalu oe sili ese oe. Hallelujah. Glory, glory, hallelujah, hallelujah. Tumauia te oe lo viinga. O lo viinga e te mua I nganga whasala pei. Satani mana au e te mui lo viinga e ala ia Yesu Keriso. Lea liki ma le whaola. Ia viia matuma watu ia te oe le whamanu ma le whanetanga. Whaftai nei tae ao, whaftai mea uma, whaftai le ola fau ma le malo si fau, whaftai lau malo longa fau. Al mano le toto Yesu Keriso e whaftai a sa sausau mai. A mātou tātitia ma moi o mātou moenga e whaftai o mātou loto tai lau upu ma le nganga. Hallelujah, mātou pala auta ba. Ai ia whaola tanga. Mātou tutupu ai ma baba I atu I lo wanga le leisi lisi ese talo. Tasi mai e le nei tae au. Tātou mala ua fio. Tua le aiga I peresepa I tiperia lau e kalesia. Whamnui au penga ta whailangi. Whamnui lau aiga o mwhain mafuta le nei tae au. Mai le malosi le ie ma le fia mai a te oe. Ma la awanga le lei whanau lungo le ala. Au sauni mo latua onga mātou mantua fo I le ie. Ia pale mia o mātou malo au ia I le ie la nasi ngā mai anga le lei lau fio tama. Mātou tu ina atu mea umane le ie I lau wha malo longa. Ia le mātou wala au le lau fio fisosori mai. Tonu o Samoa mantua Jerusalema mantua fo I Samoa le ie I ona vaenga ese whamai ese o itu tonu Samoa I matua saisa ia mawhetoko I le mana le suafa o Yesu Keriso. Hallelujah. Mātou wala awanga lei whale mai whale pui pui. Anga le lei fo I le ainga o I lunga upenga tu whailangi me mana onga I tonu o lato ainga. Whaamanuia atu I ainga ta itasi o lau whanau I la le whaatua. Mātou te mo mia oi le nei tae au fo I vi inga I a te oi whaatau waa whaamangalo I o mātou se mo mātou a leu ona o Yesu. Amene, amene, amene. Whatalofa ma ofolo whatu. I le ainga o le whatotua o angai mai lunga o penga te whailangi le nei tae au. Ia le tutu whaivo ma tofi ma ngā luenga o ta pena ma sauni le nei tae au. Ia I le anga le lei o le atua. Whatalofa atu I le
ainga le whātua fo ina mō mai nei tai au. Ama Bennington, hallelujah, muli anga, talofa. Sunga na mtua whaiva, hallelujah, manuia ngā luenga, mano uto whare whao le ainga sāle malama. Ia e ngā tapo le mana ngā luenga peo na pao te ito no si o tato e kale si, a talofa atu fōi. Hallelujah, Alisa. Lui talofa, Rita, Sefuiva, Fiti. Petaia vi ia lava lele ele nei te au i ele anga lele ma le pa ia le atua whamanu i atu le atua. I ele tātou hainga nei vaenga ole. Hallelujah, aso. Ia, whamanu i le atua, manu i Samoa nei. Hallelujah. E mea o hanga i atua i po kalame nei tuole. Kalolangi whamanu i atu le atua. Ta ia I tāru sanga whaatei fui la outou talo. Ia manuia ai ia fuafuanga unga lava I lea teima me si o tātou ai ngā mafuta. Hallelujah. Ia. O leo te I le mumor koloni toi lom ta apua I ele tātou tusi vai tau. Mua le koloni to I lona mata upue. E ono ia o lona fai mua le anga I mai fai upue valu. Ia. Po fel maola mfai na maua nei tau fai whaamurianga ia te oi ia te uma I tātou. Uma la wala nei tau. Hallelujah. Ia. O le tau mana I le tau paule o le malulu tai au. Ona ele masani mātou malulu ia. E pe o tau ia esel tau fia ia I tau malulu o tau. I sila maustalia ia fefo I mea maua mai tātou polo kalam. E mai sel no ule ia pia lua o te tele el malu. Ia masani el malulua ia mātou nei. I ngā ngei ia e whalele masani tele el malulu ia le tō ai mai. Tōle. Mawhatia ia le atua. Whai mani ta apule ono anu mua kolonito. Aiso o tō la te whai se whinaunga ma se isi I se mea. Na te mawhaifa pewhia ona ave le mata upu. Ia whamasino ina I luma o e a mio le tonu. Ai le o luma o le aupa ia. O tau mo o le mana unga ia so sola ese I tātou. Hallelujah. Praise God. Awole whaia whinaunga. Ele au uso I lumo o tangata whapau. Aua tātou te whaia ni whangia longi o lumo o tātou uso tātou te le umwhai tātou mafuta. Ia pei ala le o le mele poka la mele wape whai atula ula unga oso o mai nisi. Whasala vei pei whai me whai au oso au whasala vei. O whai atu e a ma. Hallelujah. Ia maua le toa whimali I lunga o penga ta whailangi. Ta foi leo meu matatou te I le ekalesia le tuele o se ekalesia whainwhina unga. Ele o se ekalesia whainwhina unga. Tātou te le whinau le tino ke riso. O le tino ai e usta ia awhai o lima tua. Ia ngalwe ngā lima tua sari ele a ango. Ele lima makua a sari ele lima. I se ibanga nā te ngata o lo whale tonu na lima tua. E na wa ele o si sirima le whainga sari le kama I lima. Whapena o le tusinga o le pentala ia. Whapena ia le ia ngā ruenga pe o le lima matua le ama le lima tusi. Whaile o tusinga
Io ni se fa maule vale o lato lima lato pedi. Pe fa pea. Io tu sare ata mai o tangata fa ye tu singa e pura. Ai pe ya ole o pe ole o wana ye se fina uma. Pe ole tala fa fina uma le mata o le so wa nga. Fina uma le so le se o nga ise. Hallelujah. E ao nga tofu mo le ao nga na fa ye le atu na fa ye le tino. E o nga awana I fa se fina uma. Hallelujah. Fa pena al tino ke riso ele tau no fina wa. O la ala unga luenga e fa ia wa fuafia o sole ulu ile siusi. Awana I fia o sole siusi ule ulu. Lango le tele o tangata e maua losa e mea mafu anfo na alfa e mea o le upol tuspa ia. Awa tauti a ai tele le meli te uto puai. Tangata fa ua ai fa ato tu vale mo so na alulo na olanga. Fa pena ale pua. E fa pena ale fa maina ma. Praise God. E le se mea mana ia. E me maltus pa ia. Ai so o tōbla te whaia se whi naunga. Ma se isi tasi mea. Na te whaifa pe whea ona avele mata upu I le whamasinonga I luma wea mi o le tonu, ai le o luma o le aupa ia. Whalongolongo e ilo ia tangata lono minga. O le tino ke riso, o le tino femisa ai. Tanga le wari ali mal nei vai tau. Io a fai o le femetus pa ia. A ule fai fi naunga, a ule fe mate, ai o le fafia poto. O le whaaringa mai o tātou poto mo o tātou biloa, a wane la e tātou te wala. O la I tangata whapau paula I ai, ele o tangata lātou te le, Hallelujah, tātou te le talira me tā upu o le sā tauro. E lātou te iloa le atua, I o lātou langona, e lātou te le iloa le me tā upu le sā tauro, ia e matu va mamau. E le se wha mai mo I le langi ma le ola e wha mawalo I loa o le atua, e te le iloa le sā tauro. Talo wha fua tawai, Rita se fuiva, talo wha sarai, to out to VIP sa Syria le tu talofa na talofa tio tato ainga fi longa tato te fia ia hallelujah sa ule faali mele no fai faali nga lotu o fai su e nga lotu o maua le mea fo e tau fo ya nga ima ilista ngata mafusu ma ilista ngata ma tau mo faifa pena ia ele tau e solo muli el tangata ma le iloa i el tangata Yesu tangata ele faultang praise God a faifo ia famasino ina le lalolangi e outou Famasino ina le lalo. Praise. Afai fo ie famasino ina le lalo langi ele aupa ia. Afai fo ie famasino ina le lalo langi outo. E tusa ea outo ona fai o famasinonga I mea au pito iti. Anga le ele upure I tuspa ia no whalongonongo e mua esele mana I. Praise God, hallelujah. O tātou o tau te whamasino ina mei tono le ekalesia. Ai le mawhain tātou whamasinoa mea I lalolangi o mea nai whai e lea. Tua le lalolangi lea leo. A o to tonu ai o le ekalesia ua I lor tangata pio pio whaina e whamasino. Wa ko fa masino I ngā luenga mo mea tātou te whai.
Tātou te whamasina tangata I lato ngā luenga whirita tālofa soa. Ana Mailei, Kelsey Robinson tālofa. Tālofa la ingore whatotua nei tai au. O le whia aule tau mole mole. Au wale whaia ni whinaunga. So I tātou te whinau whaapare palea. Io so I tātou te whinau. Hallelujah, ile tusa mole me fina ngalo, ile atua mole upole atua. Walongo mai bata upu ile fai pules fulu non bata upu ile ma konito. Awa oyacha ona famasino ye o waitua. Oe waitua o tangata fa pauia. Eta utatu. O tangata ia ele o tania Yesu tangata le whaalaina. O outou e whaamasino I e oito tonu. A oe oitua e whaamasino ina I la tau e le atua. Oe oitua o ka ngaka ele o maingi loko o ka ngaka ele o mai le mawhtanga o tangata wapena. E whaamasino e le atua. A o tangata laito tonu. Ke ilo le la o ilo le la to no to e kalesia yo te foi na fa masino mai lo tala no atu le upo le atu le anga ta o le tate mafuta ile ta ya o male ta te fa masino mai la o te fa masino tu fo ya te oi aleluia o fo ta te fa masino si tanga ta ele o ele elo itono se lo tu mai lo itono le tino ke riso ele foi se tau bivinga fa pena o le mana onga leo le atua konito ia sa molo watu no o le upua le atua o batatou te whamasino le mea le fai me tala polo ia Timoteo awa ole le kalesia awa ia Efeso o le fina wa ia whalongo tangata o sau tangata malono poto pe anta tu lo le ia le wafo le kalesia le esele ola whamasino sino ia le kalesia le fai fina unga ale tatu te loi tala lo tau pu mua fai pu fai o le tusi ato ale ia kolonito le tusi le tau mua o kolonito la fai mai mai so la mo Paulo o mai o isi mo ta lepele kalesia mo la to mo le vaenga Paulo mo me o fifina wa inga me falo longo tangata fa vai ia na o me ala le kalesia le wo me o ai na praise God es el mana ya matus familia apostol hallelujah ai tau te le ta lia le sa tau lo ke riso o mai Paulo o la umta upuna le sa tau lo ke riso ke le sa u fengi va enga mo foi o mai ai mai a foi o mena le foi o se ma ke riso pe pero o atu ya te uto ai le tau fa pe ta to o le pe tolu tau te le lo e ta tau te fa masino I angel ele fa masino e I mea o leo langa nei isia nea mea tātou te whamasino ina poe al tangata whamai oi o le angelu o e tātou te vai tangata tutu mai maua le whamasino lava mai tangata o le anganga whamasino I le anganga ma le tino e lo le tino lava pe tātou te whamasino sone ina tangata lai tua po tangata e leo whaina I to tonu o le tātou maaftanga tātou te le whamasino ina e tātou te talo mo angangana pe atu sai man fina ngā lo le atua na tai mai le tātou te mafu te mawaise tātou te mawaise fe soso o le tasi whaftai man whatalo whaftou fau mai awa pi e reli I anga le atu le atua lu tala no a whaftou fau I le mea ta ua o le whamasino sinoa I le mea ta o le whai o fi naunga o ala le mafua ma ia maua I tātou le toa fi mani. Ia maua I tātou le nganga pa ia. Tai au le nganga pa ia whamanato ma fisoso le mai le nganga pa ia I mea uma tātou te whai.
ina ia tu manu malo le fina ngalo le atua saulo le fa ipule haleluya afai la ua ia te outou ai afai la ua ia te outou ni mata upu whapena pe aisea e ua outou tuwina atua iluma o ua pito le aloa ia ele kalesia ele tau tātou point o tātou lima i se tangata point alo o lima i ate oi ia e langona mea uma se whaia ia ole a e whamasino atua vi ia le li ina ia ile anga le lei o le atua i le kalesia o lima o te le whapeatu i ate outou ina ia outou maasiasi pe moni e le ai se poto e toa tasi o i ate outou o le na te mawhaia o na whamasino haleluya i mea o lona uso pe ono ai pe tai ua whaifina unga ale uso ma ua whaia lea mea i luma o le whaatoa e le whapena o le uso na lua whanana umai o lo uso e sili mea umolo uso le ai Hallelujah. Mulu mafuta le tala le ke riso falo fo ya Yesu ele so tina. Ele so uso ele so to fini. Ora tanga te foi le fina ngalo le atu. Olo to ma oilan. Olo uso na mo uso fini. Vi ele li til ma il manino a praise God. O te fa peatu ia te uto ina ia uto ma. O te whapeatu i ate outou, ina ia outou masas. Pe moni ea ele ai se poto e toa tasi o i ate outou. O lena te mawhaia o na whamasino i alona uso. E te tauna i ele poto a le whawhia se poto o i tātou o tangata o wha au penga ina ele angangpa. Once you receive Holy Spirit, once you abide with Holy Spirit in our life, and every time we are blessed people. Awha ia te tātou le angangpa yo ia te tātou o le whamasino silina. O le angangpa Awha te tātou. Tātou te ola i se olanga file, mu tātou te ola i se olanga soso tau au. Tātou te le so na whaia tangata e tātou whamasino. Waranga le whaia au e te whamasino atu nei whamasino ina mai oe. Praise God. Le mana onga na au e te whamasino atu o tala na Yesu lona auso. E whaale kingo umaka ko pe ka ko whamasino sino. E whamasino sino se tangata la tau tu whamasino. O le tuli yoso me o tangata wape na ke iau whinga o mai riska ka whapau ia ka ko riska ngaka ngaka ai whina o mai ia. Au tu tonu la o le tātou a inga o le atu po tonu o le tātou e karesi. Whamasino ia. Wa o tau tu tusale lei o tau tusale lei tātou. Te ilo le lei al tangata malona winga mana mea lai whai ele tusa ma le whaolo tanga mai paulo ia Filipi ia tusa la auto wa mio ma le tala le lei ale atua. Hallelujah, vi ele li.